Cześć, witajcie. Dzisiaj szybkie porównanie dwóch takich samych kabli, różniących się tylko długością, więc zaczynamy porównanie. Kabel USB typu C, jeden ponad 8, ma o długości ponad 8 stóp, 2,5 metra, drugi ponad 3 stopy, 1-metrowy. Ten sam typ Blitzwolfa, nawet wtyczki są, słuchajcie, takie same, natomiast końcówki oczywiście również. Natomiast sprawdzimy, których z tych kabli, czy jest jakaś różnica między tymi kablami i czy w związku z tym warto kupować kable dłuższe czy krótsze, czy to ma jakieś znaczenie. Porównamy, słuchajcie, kabel dłuższy teraz. Ładowanie podłączamy do ładowarki Quick Charge 3.0 i sprawdzimy, czy telefon będzie w stanie się ładować z takim prądem. Podłączamy do Xiaomi Mi 9T, który wspiera Quick Charge 3.0. Zaraz sprawdzimy, czy też mamy szybkie ładowanie. Mamy dwa piorunki, szybkie ładowanie. Na dole też informacja, że jest tu szybkie ładowanie, a jeżeli chodzi o prąd, to mamy ładowanie na poziomie 19 W, więc jak najbardziej ten Quick Charge 3.0 jest spełniony. Teraz mamy kabel USB typu C firmy Blitzwolf. Kabel jest o długości 1 metra, 3,3 stopy, czerwony, nylenowy, gruby. Z jednej strony mamy twardy plastik, z drugiej logo Blitzwolf. Fajny kolor, chociaż sam plastik już nie jest takiej rewelacyjnej jakości. Podłączmy go do telefonu. Sprawdźmy, jakie parametry będzie można osiągnąć. Telefon Xiaomi Mi 9T, wspierający nawet Quick Charge 3.0 na pewno, chyba nawet 4.0, tak jak powiedziałem, nie pamiętam dokładnie. I mamy informację o szybkim ładowaniu. Sprawdźmy parametry. Pytanie, czy wynegocjuję wyższe parametry za chwilę. Może jeszcze raz podłączę i sprawdźmy, czy tutaj prąd będzie rósł. Tak, już mamy, słuchajcie, nawet 12 W, 9 V, 10, 18 W. Tak, mamy 2 ampery i 9 V, czyli 18W ładowanie Quick Charge 3.0. I jak widać, kabelek jest naprawdę wysokiej jakości, jeżeli chodzi o ładowanie. Quick Charge 3.0 wspiera. Można w zasadzie każdy nowoczesny telefon ładować z pełną prędkością, ponieważ ładowarki Quick Charge 4.0 no, niestety jeszcze nie są w rozsądnych cenach. To, co słuchajcie, było w tej kwestii istotne, to czy dłuższy kabel, ponieważ ma większy opór wewnętrzny, będzie w stanie przepuścić tak dużą moc, tak duży prąd jak krótszy. Okazuje się, że prawdopodobnie w kablach dłuższych Blitzwolf stosuje lepszej jakości materiały, które pozwalają nawet mimo większego oporu w taki duży prąd jak 2 ampery przy 9 V również przepchać, że tak to określę. Więc tutaj, jeżeli chodzi o dobrego producenta, nie ma różnicy, nie ma znaczenia, czy jest to krótszy czy dłuższy kabel. Oba gwarantują tą samą moc ładowania.